Séguin. Quand-il, monsieur Séguin, je l'aide, mais c'est très long. Nous sommes tous les deux dans le petit salon qui retient le parfum de sa robe d'automne. Elle me tend ses mains. J'hésite, je tâtonne. Ses doigts sont délicats, fuselés, élégants. Je les baise à loisir quand je lui mets ses gants. Je prolonge. Elle est bonne et tendre. Ça m'enneige. Et je goûte longtemps cette vivante neige. Chaude comme le sang du cœur qu'elle m'offrit. Et pendant que je tiens ses doigts clairs, elle rit. S'ils ne sont pas bien mis, les gants, on recommence. Jeu d'enfant ou folie. Ô divine démence. Les poètes aimés, tour à tour, vous diront la caresse des doigts de femme à votre front, et l'exquise douceur de la chair féminine, et la bouche tremblante, effleurant la main fine. Mais elle a mis ses gants sans mon aide à la fin. Je regarde ses yeux humides gris de lin, avec tant de regrets subis et de prières, que souriant et rose et joignant ses paupières, elle se penche et vient offrir à mes baisers l'amour qui luit au fond de ses beaux yeux baissés. Ses yeux où la douceur a pris toute la place. Ses yeux dont le regard, comme des bras, m'enlace.